i ka makuahine, ʻo ʻo Joseph Kuaʻana ke kāne, noho pū lāua a loaʻa mai ʻo Danny Kūʻai Kuaʻana he hiapo. Ma ka lā 21 o Kēkēmapa, makahiki 1903, ma Kalihi Uka Oʻahu i hānau ʻia ai ʻo ia. I kona wā kamaliʻi ʻana, ʻo ka wili hua hao kāna hana. I kona makua ʻana aʻe, hui aku ʻo Danny iā Marie Pacheco a haʻalele lāua iā Hawaiʻi no Kapalakiko, kuʻu one hānau hoʻi, i ka mahina ʻo Iune i ka i ka makahiki 1923. ʻO ke komo ʻana o ka haʻohaʻo no kona ʻāina hānau paha ke kumu i hoʻomaka ai ʻo ia e haku i nā mele Hawaiʻi. Eia mai kekahi, ʻo He Manaʻo Noʻu Iā ʻOe.